Vieron que estamos haciendo dos bordes. Este borde es más ameno. El otro borde nos cagamos a palos. ¿Sí? Pum, pum. ¿Por qué? ¿Qué es eso? Bueno, solo uno viene como entramos para ahora. Bueno, para el próximo año de lluvia, algo más. Un poquito para que navegue. Ahí nomás.